DPP oye! DPP oye! Honorable Makumula oye! Honorable Makande oye! Mai Kande oye! Agavana Lata Vintula oye! Tilibwanji tonse? Inenso ndili bwino. Chambirira tufuna ndipase limoni ochokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Anati ndidzakuuzeni kuti amakukondani. Zikomo kwambiri. TPP oye! TPP oye! Ine ndinokonda kwambiri kuti ndafika kuno kumulunguzi. Ndimaona kuchedwa kuti ndidzafike. Mmene ndakota patala paja kumangobwera kumangoyenda koma sitinafike ine. Kumaona kutalika. Kwa nthawi yayitali ndakhala ndikufuna nditabwera kuno kumulunguzi. TPP oye! Ndipo ndi nthawi ya Mulungu imakhala nthawi ya Mulungu. Mmene analola kuti ndibwere nthawi ino. Chimene ndabwerera a president andituma kuti ndidzakulimbikitseni za pa 16 September. Ndipo anandiuza kuti ndidzakufunseni kuti kodi alipo apa amene sakumva kupweteka ndipo mahiri? Tonse tikumva kupweteka iti? Tonse tikumva kupweteka iti? Nde angakhalepo mmodzi onena kuti ayi koma lilipo lipitirire alipo? Lichoke tweti? Ngati tikufuna kuti boma limene lichoke nde angapezeke wina wa ife mafolokoloko pamene akutseka kovoterako nde iye kumanyamuka kunyumba apezeka? Mmene tamvera kupweteka tikuyenera kuti ifeyo 5 o'clock akamakatsekula kovoterako ife tidapezeka tili kuti? TPP oye! Ife 5 koloko tikapezeka tili kuti? Chifukwa zimene boma ili kuchita zatikwana. Zatikwana twedi? Boma ili silisamala anthu ayi. Iwo akungodya mipunga yawo uko ndi nyama zawo uko osaganiza za inu. TPP oye! Inuyo mulibe nawo ntchito. Edi? Iwo ngati sakusamala za inu. Ndeni musamale za iwo? TPP oye! Inu muchita kudziwa kuti munthu sakusamala za inu. Ndeni nkupita umene kumakamvotera? Ndeni tufuna chani feyo? TPP oye! TPP oye! TPP oye! Tibwerere kuboma la TPP. Boma la TPP linali losamalirana. Monga mmene anenera Mike Ndewu. Boma la TPP nthawi ngati ino imene chakudya chavuta a Professor Peter Mutharika amaonetsetsa kuti kubwere chimanga. Chimanga kandi mpunga timbalandira eti? TPP oye! Timateti kakhala kunyumba ku State House kumva kuti kumudzi kuli njala kapena dziko lili ndi njala. A Professor Peter Mutharika samakhala ndi mtendere ayi. Tidya bwanji ifeyo? Tikondwa bwanji ifeyo? Pamene anthu kumalawa ali ndi njala. Zinali zinthu ngati zimene zonse. TPP oye! Usiku umaganiza ifeyo tidya bwanji? Tigona bwanji? Anthu kubalaka ali ndi njala.
anthu kunsanja ali ndi njala pamene awa akamamva kuti kubalaka kuli njala tatulutsani mpunga ife tizidya. TPP oye ulendo uno tisachireso mistake mmene afotokozera kuti tinapanga mistake tukavotera munthu wa independent akuthandizani ndiye pano muzikavoteranso munthu wa independent. Chipani cha TPP chabwino chilipo inu makavotera munthu wa independent. A president andituma kuti kunoko ngati ali ndi mwana wa TPP ndi a James Makhumula. Ndipo anena kuti inuyo ngati mmakonda adati, ngati mmakonda Professor Arthur Peter Mutharika, ndiye kuti mukuyeneranso kuvotera mwana wawo, kuyeneranso kukonda mwana wawo James Makhumula. Ndi makansala awo ndakondwera kuti Amakhumula ndi makansala awo onse oyambira mawindo wena amajamanga. TPP oye ndangobwera kudza kulimbikitsa neti kuti mukalakwitsanso ndiye kuti afitira tinyerera m'maso titeroiti tikalakwitsa ndiye kuti titi chani ino ifeyo mavuto onse tadutsawa wawa munthu kumakalakwitsanso ndiye kuti pali nzeru kupita kumene kujako atati tikwadziwa chimanga folo mene anenera kuti chimangacho chili nkhokwe ena akumayika chimanga mkhokwe cholinga akakukombonezeni kuti azikene kuti tingofotera apa potiso pali chimanga iyayi chimanga chathu ndi folo basi. Inuyo mukavotera munthu wa independent akapita ku parliament amakapangaso za independent samakapanga za inuyayi amadinetu nabwera kuno nali pa independent nabwera kuno pa independent eti bana obo tisachire mistake ali kuno kulambiri amene akutoa Professor Arthur Peter Mutharika cholinga kuti akuta nini akukombonezera mwana weni wa dadi mwana weni wa TPP oda imile kuno kuti James Makhumula. Enawo kungofuna kuti azioneka ngati koma ayi mwana wa dadi ndida Makhumula. TPP oye ndakondweranso kuno kuti amfumu athu Ankaya anena mawu olimbikisa kwambiri. Ifeyo timamvera mafumu tiwamvere ndipo tiwapatse ulemu. Iwo anena kuti nkhani yayikulu apapa ndi ufa umene timadya ndiye kupaka votera Tambala wachitopanso ngati miyona. TPP oye amfumu naonse akumva kupweteka kumakhala ndi anthu amene sakudya mukazana mfumu amakondwera kuti kunyumba kwawo amakhala ndi nkhani zambirimbiri kuona anthu kubwera kunyumba kwawo alibe chakudya amfumu onse alibe chotanga tichite chifukwa onse alibe kanthu. Amfumu takondera kwambiri ndipo anakapezeka mafumu angapo ngati iwo ndakati dziko likhala bwino. Kukhulupirira kuti mmene ayankhulira iwo sikuti angapezeke munthu woti akanamiza amfumu tapita ndikatendi miliyoni yaka muvotere Tambala angavomere sangavomere twene ndiye ngati amfumu sangavomere ndiye inuyo munthu wina akunamizeni oyayi ndikupatsani thumba la 50 kg mukandivotere ine mungakachite zimenezo. Ifeyo tidziwe kuti tamva kupweteka
tukanika kugula thumba la chimanga, tukanika kugula chimanga kakale mpikira kanombo tukumagula chimanga tumakula ufa munkapo zimene sizinachitike bonso ndziko lino. Tawi imene Mulungu watipatsa ndi pa 16 September kuti zili kwa ife ngati tikufuna kuti tipitirire kuvutika kapena tichoke mavuto zikhale kwa ndani kwa ife. Tikapite mwa unyinji, tikavote mokwiya poganizira mavuto amene tili nawo. Ineyo ndakondera kwambiri ndi MP athu a James Makhumula asonyeza kuti iwo manifesto ayiwerenga ndipo mmene amagambira pano za mavuto akuno kuti MP samene ena MP kwafunsa kuti kodi niwo mavuto anu njano iyayi ndikafunse anthu inu simukadziwa. DPP oye a James Makhumula mmene amafotokozera akuchitaoneka kuti mavuto adera lina kwadani akadziwa. Nde inu muzikasankha munthu woti mavuto sakwadziwa komanso amati mavuto akwadziwa komanso mmene angakonzere mavuto ndi a Professor Peter Mutharika akudziwanso. Ine monga ndakuzira ndikale kuti ndithu ndikafunitsitsa ndidabwera kuno ku Mulunguzi kulazima ya mabasiketi kuli ndani ndimafuna nditabwera kuno oti panopo ndakondera kwambiri kuti ndabwera koma ndikukhulupirira kuti after 16 September tikungoyenera kuti tidzabwerenso panopo ndi DJ Moda kuti tidzavine maulidi wake. DPP oye! DPP oye! Zonsezi kuti chisangalalo chikhalepo patapita pa 16 September ndikukavota. Kukavota. Eti? Apapa mposa tengera chibwana. Tazunzika zaka 5. Chimangokezo ro mwina zikuzikhala bwino. Mwina zikuzikhala bwino mpaka tafika pano. Ngati pano tivotanso mosakhala bwino. Ndeti bozapotanso 2030 ndilero. Tikusiya chipani cha DPP chimene chalemba manifesto yabwino. Manifesto yabwino yokomera anthu yosamalira anthu yoona mavuto amene mwadutsamo kuti anthuwa avutika ndi ma school fees awana tichotse. Anthuwa avutika ndi ma examination fees tichotse. Inu momwe akavotera boma limene likutizika kupatsa 50,000 foti mabereka mwana. Ngati mukanika kusamala amene muli nawo pano ndi muzipereka chifukwa cha 50,000. Ngati akanika kusamalira ninuyo panopo ndi atosamalira mwana wanuyo. DPP oye! DPP oye! Ineyo mmene ndikuonerani ndikuona ndithu chipambano chilipo. Ine ndikuona voti kuno, ndikuona mavoti migolo Mulunguzi. Ndipo ndikulonjezani kuti kunoko tikavotera Dati, kuvotera James Makhumula, kuvotera Mawindo, kuvotera Majamanda, ine ndikudzabweranso. Kuti ndidzasangalale. Komano chachikulu chimene ndabwerera chokuti ndikulimbikitseni kuti pa 16 ndi pamene Mulungu watipatsa mwayi kuti inu mwalira kwambiri mwavutika kachotseni omayini. Kuchotsa kwake sitimachotsa ndi mawu iya, kuchotsa kwake ndi kuchotsa ndi voti. Voti yanu ndiofunika, voti ya munthu wina aliyense ndiofunika. Ndechonse tikatengane m'maeriya mwathu kupita ukatani anena kale kuti osangoti basi ndakwiya basi chochongacho kuchokera nacho uko mpaka uko akanena kuti uyuyu sanali serious samudzogena kuchita voti yake musaiwerenge. Koma tikakhala serious ndeti tikaonetsetse kuti kodi ndiyike pati chichongi chake ndi chichonge bwanji kuti chisakatayike, kodi ndidinde bwanji kuti chisakatayike,
eti mamonita zathu sali bati mamonita ngakhale chero eti mamonita ngakhala chero anzathu amachenjera ikafika chama 12 ayi kwanji tituluke pang'ono tikapididwe mphepo panja mukaje kanthochi panja musakalole CPP oye ena amapezeka kuti akuonani pene mukaonekeni ali uyu kodi titapasa 100,000 sazitula basi amene CPP oye imapezeka kuti kuwerenga sanamalize amonita apita tisakapange zimenezi tavutika anthu onse kuno kumulunguzi ndekuti inuyo munyamula anthu onse kumulunguzi niyo mamonita chipambano chathu chikutengeranso inuyo mamonita mweza akachita chibwana CPP oye CPP oye ineyo ndathokoza kwambiri mwandilandira bwino chachikulu ndi mawu amene ndinadzasiya kuno ochokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti apita Mutharika kungaavotera kuti chongi mwana wawo James Makhumulo enawo ngakhala kutchula dzina lawo koma mwana onda eti enawo ngongofuna kuti kapena ndibeko awiri atatu kumeneko musalole mwana wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi James Makhumulo ndima amene ndakuthokozani kwambiri chifukwa chobwera kwanu kundilandira ambuye akudalitseni makamaka atisunge ndi moyo kuti pa 16 tikachonge kuti chongu zikomo kwambiri pamenepo ndi pomwe pali pamapeto pansi manatu alero omwe Profesa Gertrude Mutharika anapita ndithu malo pano pa utale tu msonkhano walimbikitsa anthu wamemeza zikomo kwambiri kumene kunali kuyankhula kwa mayi wafuko tamba tonse tezi nasangala kwambiri ndi zinthu zimene zikuchokera kwa mayi wafuko akunena kuti kuno kodi ndi kwa TPP ndi kwa suti yake akuti mama atatu Makhumula Mawindo komanso Machamanda TPP oye TPP oye zikomo kwambiri ndasangaso kwambiri mayi wafuko akudziwa kuti kuno kuli azimayi amabasket amene azimayi amabasket amene onda TPP moti pa 16 September pano azimayi amene onse akavotera chani akavotera APM James Makhumula Mawindo komanso Machamanda zikomo kwambiri mongothira ndemanga mayi wafuko wathu kuchoka pano Profesa Gertrude Mutharika amene ali apitaso dera lina komwe kubalaka livivi komanso balaka Mulunguzi balaka livivi komanso balaka uwongwe komwenso akachite msonkhano wamemeza anthu kuti akavote mwaonyeji kuvotera Profesa Arthur Peter Mutharika osafika kwa kanka osafika ku Mulunguzi osafika kuti komano dera lokhalino la utale lino azimayi amabasket amene akonza mphatso yoti apatsa Profesa Arthur Peter Mutharika kwa azimayi imene ma representative yawa mayi Elizabeth Travesi amene amagwira ntchito za mayi Mbaya mayi Mwanza komanso mayi Pitula kudera lino la Balaka kutsogolo kuno ndi mphatso imene yakonzedwa ndi azimayi amabasket kuti awapatse a Profesa Gertrude Mutharika nyimbo DJ angoma maka angoma angoma nyimbo angoma TPP oye TPP oye shona lazima yatu kuna lazima ya basket tutende mpati yatu paniganga Ni asma ya basket
Maselene yako zeta ndazima pasketi akunelala utale yopelekedwa kwa Profesa Gertrude Mutharika mayi wafuko mayi ozilebesa mayi odeka mayi amene wina yesama musangalalira TPP woye TPP woye epile woye mayi wafuko woye somo wabili haso mbele ya pelekedwa haso ya mayi imene kuchokera kwa Simama Basket ako mulunguzi wosiyewese pamenepo pamenepo ndipo pa 3-0 pa msonkhano wathu lero kuno kubalaka mulunguzi komwe former First Lady Gertrude Mutharika anabwera kuzamemeza anthu kuti akavote mwaunyinji kuvotera iwo komanso makandidate awo. Ndiye kufikira pamenepo ndikuthokozeni komanso ndipempheni kuti mukhale nafe pamene former First Lady akuchokanso malo ano kulowera malo ena abalaka mulunguzi abalaka alivirivi komanso ulongwe. Makoma nonse zikomo kwambiri chifukwa cha support yanu. Zikomo.